Ako may tigitikas lang umapal kuma Deta. nga Dakkel namin ti apal da. Dakkel ti apal da kani ditoy nga deti nga Legason nga deti Bernadette nga Halo Blacks. Ta permeti apal da nga tang siguro iso nga kasta ti napaspasamak nga napampamayan da dagiti tarak nenda. iti karita gundaway mga ka-JCQ ket datoy nga mismo dito barangay 24 iti ili ti San Nicolas, Ilocos Norte. Gapuanan nata idilaeng kalman mga ka-JCQ ket adda iti napangpangor iti kalding na taraken na kalding mga ka-JCQ nga rigitoy ket pimusayda mga kaibigan. Intayo makisarsarita kani Jonaline Angeles tapno di kastakit ipaistoryatay man no kasano iti pan nakatakwat da ken no apay nga napangpangor dagitoy nga dingwenda mga ka-JCQ. Kastaman niti na obra di mesa idikwan nga naglabasen serta na ulit man ti kastoyan serta imay adda imay nang ibagang sir nga digitara ken nga kalding nga pimusay met idje nga napang-uren ta perme nga insampet da dito isa nga nasampet mi nga adda nalulot ti ulo na nga adda crack di ulo na dara-dara nga simampet digital nga kalding saket adda met latad ti pagkulungan di mimit ammo nga nakalusot gamit ti pagkulungan na sir iso DJ sir yaka mo man no ana wen sangem maikulkulong no kasi. Muti malem maikulong isuda. Wen sir, may kulong da. DJ adda pela di ko ti kabigatan na to isan di mimit amo nga nakalusot gayam isuna. Di mimit amo nga napanda di bangir taawam met mulmula dito nga madondon sona. Diya mo man no nagriraw da napanda di bangir iso nga kastamet ti nakapasamakan ng kuan no apay nga kasi ti napaspasamak ti DJ talo nga kalde nga tarak nen dito yemmi. Ading sigon iti nadamag tayo ket haan lang umuna daytoy no di ket maikatlo. May kadwan at DJ mo na nga min sir ket pinang-ordamanin. Kasi man mesa natay kasi man pinang-ordamanin. Ulan nga ta idian. Aw mga ana siguro mga last year. So ako may tigitikas lang umapal kuma nga dakkel namin ti apal da. Dakkel ti apal da kani ditoy nga deti nga Legason nga deti Bernadette nga Halo Blacks. Ta permeti apal da nga tang siguro iso nga kasta ti napaspasamak nga napampamayan da dagiti tarak nenda. ano mi digiti dingwen yung adad to. Ti tarak nemi lang met dagiti baboy met lang kada kalding kada manok kada pato iso met lang sewon. Kan DJ adda pay baka kan DJ aso ngem may galgalot met deti aso mi sir. Awan digitikas lang atapel yung Narigat mati agatap narigat met tagi bagati nagan tadi mimit nakita ngem no sinuman adda ni Apo Dios tulat ta sir nga mangpa kanya na. report iti barangay dito. Haampay sir. Ta jak amo no ananto ti kwada bosko no ananto iti caretaker makikita lang. no ano ti decision danto sir. So mensahem kadi DJ nang obra at custometin iti na may anda dagiti pala. Ala no sino ka man nga tao nga nang kasta deti talo nga kalding nga ta ken ala hanga mator ni Apo Dios narigat met ti agibales di lang baka montol maka Dios tolatan maka mo ni Apo Diosen.